Halo guys. Jadi hari ini kita gagal syuting karena hari mendung. Yo ndak, Bang Ade? Yo, bisa sambung le ya. Tu abang tacik tu lah jadi cebok, Bang. Oh, tapancaran sawah. Tapancaran sawah. Parah bana tu, Bang. Ah, samo jo hitam nak. Itu kareh papancarannya lah. Iyo. Lai tahu sanak kan, jo bintang baru ko? Paling gagah tu. Abang Adi apo? Gagah ya, paling gagah ya. Cilan sawah. Ah. Co spill namo panjang lo. Abang Adi apo? Adi. Sia yo? Budi Hartono. Namo panjang aja ndak tahu doh. Abang Adi apo? Iya, Den. Ah, Ibu Marina satu doh. Sia namo, Bu? Pak Satpam. Adi. Kareh tai eh. Cik kareh batu. Ah, jadi sanak, kini ko tapaso baliak lo sanak. Sanak tahu ado urang di sampiang nak. Inilah dia. Uncu Siir. Sia namo panjang Jo? Sia namo panjang Jo? Uncu lupo. Uncu je lupo namo panjang sanak. Baa caro itu. Dan ini dia. Mama kita. Mama Elok Anis. Sia namo panjang? Elok ah. Ndak ado yang tahu je namo. Yarnis Elok Ani Marcella, penyanyi dangdut waktu dulu. Iya, pintar kali. Waktu dulu di pentas lakang umahnyo. Sekarang dia jadi artis, galak main bau. Siko lah, Yek. Ndak lah, Yek. Bisa lah, Yek. Oh, Dek. Apa tu? Jadi, bisuak lanjut syuting lah, Dek. Yo. Acara lai. Hari hujan lah. Hari hujan kan. Tu tapaso kita pulang. Hari lah jam bara? Jam 6. Ah, 5.30. Hari lah hujan sanak. Bisa lanjut, bisa lanjut sanak. Bisa lanjut lagi. Yo. Oh yo, Gep, tanyo bang ciek. Apa tu? Patang, talua ayam bang namo manateh baa tu? Talua ayam, Bang? Iyo, ado ayam bang rumah, ayam jantan bang. Tu namo manateh talua tu. Contoh urang goblok yo. Goblok. Den nangan kecek eh. Bang sanak, kok rimbo mandi lah. Apo tu, Bang? Bali anu lah. Bali BA talua ayam. Talua ayam apo? Talua bakso ayam. Oh, talua bakso ayam. Ado lo baso lain deh, talua bakso ayam, guys. Baa nak talua bakso kambiang ni kan ah. Wah, Tinjo. Uncu jan galak-galak je, Uncu. Mantap. Kalau Uncu talua puyuah. Talua puyuah. Asali nak talua Uncu. Jadi sanak, kini ko carito eh, Citam dek gagal syuting, ah, ciliak ka manga ko. Dibae manciliak rambutan sanak. Dia aman ko? Sogak ni dugang ko. Sogak lu eh. Alah, sekian lo sanak. Ah, carito hari kini ko, bisuak lanjuik liak. Kok jadi syuting kan ah. Saksikan penampilan antara kami-kami semua dan Mama Anis, si Agep. Salam lu, Dek. Salam penutupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.